Loke mas mi ta gusta di trabou ta ku un kliente ta drenta na un manera, anto abo tin ku sòrti purba di kambia su mindset pa asina e por sa presisamente kiko ta bon i kiko ta malu. I na komienso ora ku e drenta, por ta el a drenta na sero òf el a drenta na dies, e espasio ku tin meimei entre e dies pa shen ei, bo tin ku hinka den dje, mustr'é e kosnan positivo, mustr'é e kaminda bon, pa asina ora ku e tin ku bai sali, e ta na shen, anto di manera e ora ku e por ta mihó hende den komunidat, ku por e por a repentí dje fayonan ku el a hasi, i pa e mira tambe ku semper no ta lat pa bo por kambia. Mi sinti mi hopi na kas ku e trabou, debí ku e ta algu ku ta den mi, ta algu ku mi ta yamá pa hasi, anto ta p'esei mi ta sinti mi hopi na kas. Bo ta sinti bo hopi bon pasobra bo ta kontribuí ku algu pa komunidat tambe, pasobra ku ora e hende hopi tin hopi chèns ku e no ta bai bolbe kai será òf e no bai bolbe hasi lokual ku el a hasi pasobra bo bo a siñ'é algu. Anto e ora e ta evitá ku e ta bai bira un residivista òf algu asina pa komunidat. E ora e komunidat ta por ta un tiki mas trankil pasobra ku tin un hende mas ku a wòrdu rechá ku por ta tur hopi kos ku ta pasa malu den komunidat bo baha man a pasa e ora. Mayoria bia ku un kliente bini bèk ta pasobra ku por ta el a sali e no haña trabou òf e no haña algu di hasi, esei ta ponele ke bo bai mas fásil na Bek na e akto ku el a hasi ku el a bini paden. Bon, e challenge mas grandi ta den e trabou ta pa bo por kambia e hende. Pasobra bo tin ku bai ègt den e hende pa bo sa su karakter, bo tin ku sa un tiki di su achtergrond tambe di manera ku bo por yud'el. Anto einan e challenge a sinta pasobra ku por ta bo tin un sagu'e for e negativismo pa bo bai hib'el den positivismo. Anto e trabou meimei einan Ta un trabou ku bo tin ku traha hopi duru riba dje pa bo por logr'el. Si bo no por traha riba dje den e e meimei nana, ta hopi difísil pa bo por yega na e positivismo pa e persona. Bo tin ku prepará pasobra bo no por give up. Pasobra si bo give up bo no a yuda e hende ku nada. Primer mas kon difísil e hende ta, òf bo tin ku trata tur igual. Bo tin ku zòrg pa tur logra e meta ku abo ke pa nan logra. Mi ta orguyoso di ta un ámtenar pasobra ku e trabou ku mi ta ehersé ta un trabou hopi importante no pa mi so ni pa e kliente so pero pa komunidat tambe. Pasobra na e momentu ku e kliente kai será e mester di guia. Bo no por ser'el tira yabi afó pasobra si bo tir'el tira yabi afó bo no a yud'é ku nada pasobra si el a bini será ta pa un motibu. Pasobra tin kamindanan ku tin fayo òf tin kamindanan ku tin espasio ku a pone pa e kometé maldat. Antombra, tipo di hendenan aki ora ku nan kai será, bo tin ku yuda nan pa ora ku nan sali bèk, komunidat por ta trankil, tur hende por ta trankil, un hende por sali for su kas trankil, bai hasi lokual ke tin ku hasi sin pensa ku hepa nò, un hende ke hasi mi algu òf un hende ke hasi mi daño. Bon, ora ku mi a drenta, mi a siña. Ku unu, komunikashon ta algu hopi importante den bida. Bo mester por komuniká, bo mester por feedback. Anto ma esei ta un di e kosnan ku hopi grandi ku mi a siña aki nan. Mi a siña tambe ku bo mester tin pasenshi, bo mester ta kla pa yuda. Tin bia e kaminda por ta difísil mes, pero bo tin ku keda lucha, bo tin ku keda lucha. Sigur si bo ke yega na un meta, si bo ke yega na un bon final, bo mester mester keda lucha, keda yuda. Pasobra herinan mester di dje, anto abo tambe mester di dje pa bo por logra bo objetivo. Tin varios kos ku bo ta siña for di e klientenan tambe. Pasobra un kliente hopi bia e no ta kai ser raportá pasobra e ta bobo òf algu asina, e ta kai pa nesesidat enzovoorts. Antombra e kliente tambe ta hende e ta, e tambe tin sintimentu. Manda un voorbeeld e por bisa bo, no, bo tin ku take care bon di bo yunan, evitá ku nan ta kai den e situashon aki ku ami a kai. Bo tin ku papia hopi ku bo yunan, bo mester ta mas serka di bo yunan, bo mester ta un guia pa bo yunan. Mi nòmber ta Over Inocento, mi ta trahadó penitensiario i mentor di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou. Mi ta ámtenar.